Иджы жиӏэр сыт? Аллаху Теалэм къигъэщӏыр къигъэщӏа иужькӏэ итӏанэкъым жи Аль-Хъаликъ цӏэр иӏэ щыхъуар, жиӏэрикӏ. Аль-Хъаликъым сыт къикӏыр? Къэзыгъэщӏ жиӏэра, къэгъэщӏакӏуэ. Къэгъэщӏакӏуэкӏэ уеджэн щхьэ Аллаху Теалэм зыгуэр къигъэщӏын хуей. Хьэмэрэ къимыгъэщӏ ипэкӏи абыкӏэ еджэу щыта? Хьэмэ къигъэщӏа иужькӏэ итӏанэ еджэу хъуауэра? Къимыгъэщӏ ипэкӏэ Аль-Хъаликъ цӏэр иӏэу щыта, а сыфэт абы къикӏри иӏэу щыта, абыкӏэ еджэу щыта. Итӏур занщӏэу зэпыщӏа. Ара? Ауэдэ къабзэу Аль-Бари жиӏэрикӏи иӏэ Аллаху Теалэм цӏэ лъапӏэ. Мис арикӏи Аль-Бариер дунейм къытригъэхьа иужькӏэ иӏэ хъуауэраӏым, атӏэ абы ипэкӏэ иӏэу щытащ. Дэнде Аль-Хъаликъ, Аль-Бари жиӏэу дэнде ахэр къызыхэщ Къурӏэным? Къурӏэн еджэхэр да. Къурӏэнаджэ гуэр къыфхэт да? А? Еджэф къыхэт Къурӏэным? Хьэшр сурэм и кӏэм и дей. Дауэдэ зэрыжиӏэр? Хуаллаху ара аль-Халикъул аль-Бариул аль-Мусауир. Ауэдэу зэрит. Хьэмэрэ хуа аль-Халикъ. Щӏэжа? Абдежым де аль-Халикъри, аль-Барири, аль-Мусауирикӏи зэкӏэлъыпыту къокӏуэ. Уеплъмэ, зэщхьщ я мыхьэнэкӏэ. Ара? Ауэ зыгуэркӏэ зэщхьэщокӏ. Аль-Халикъыр къэзыгъэщӏра е тезыщӏыхьращ. Аль-Барир а къигъэщӏар зыщӏыпӏэ нэзыгъэсра. Зыгуэр утыкум къиплъхьэкӏэ зэфӏэкӏмэ, а къиплъхьар къэбгупсысар зыщӏыпӏэ нэбгъэсыжыфын хуей. Ари зы сурэт гуэрым иту, уэ узыхуей сурэтым ит, Аль-Мусауир жиӏэра. Мис а псори зэгъусэу Аллаху Теалэм хэлъ. Иджы ар дапщэщ Аллаху Теалэм иӏэ щыхъуар, а къигъэщӏынур къигъэщӏа иужькӏэ, зыщӏыпӏэ нэса иужькӏэ, хьэмэрэ абы ипэкӏэ ар бгъэдэлъу щыта? Бгъэдэлъу щыта. Тхылъым еплъыт. Зэпыудауэ ит абы мысткӏэ, номеркӏэ. Дызэнэсам пыщэт зэ. Акт творения не добавил ничего к его атрибутам. Как он существовал со всеми своими атрибутами в предвечности, так и будет существовать вечно. Дальше. Аллах приобрел имя Творец не после акта творения. Он всегда был Творцом. И он приобрел имя Создатель не после акта создания. Он всегда был Создателем. Аджи. Он всегда был Господом, даже когда не было ничего, над чем он мог бы быть Господом. И всегда был Творцом, когда еще не было творения. Тэмэм, ахэр псори зы мыхьэнэщ абы къарыкӏыр. Зы мыхьэнэ тригъэчыныхьыжурэ жыӏэкӏэ зыбжанэкӏэ жиӏэурэ. Аллаху Теалэм мис а Рэб жиӏэр. Рэб жиӏэм сыт къикӏыр? Тхьэ. Тхьэм сыт къикӏыр? Тхьэ тепщэ, псоми хуит, псори зезыгъакӏуэ, псори зэблэзыгъэкӏ жиӏэурэ. Мис ар, мис а зэблигъэкӏри, зытепщэри, нэгъуэщӏри щымыӏэ пэтрэ, итӏанэкӏи а цӏэр бгъэдэлъу щыта, а сыфэтыр иӏэу щыта. Нети зэрыжиӏауэ гуру зэрыжиӏэжри, Хъаликъ мыхьэнэр иӏэу щыта, къэзыгъэщӏ мыхьэнэр Аллаху Теалэм бгъэдэлъу щыта, къигъэщӏа иджыри щымыӏэ пэтрэ жиӏэри. Ар псорикӏи зэрыжысӏауэ, жыӏэкӏэ зыбжанэкӏэ жиӏэурэ.